Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, Jrai New Free bơni abih bang, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi. Anih Thái Lan anai, mơ̆ng ta kơt ôh kơ tơlơi mơđung, ruă rơwe kiăng čuh lum kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Hăng tơlơi dŏ tơnap tap, dŏ čŏk hia, tơlơi rơngot hning, yua kơ tơlơi lŏn ala tơbiă mơ̆ng Yuan tŭ juă. Laih dơ̆ng lu ană ƀôn sang, met wa, ană mơ̆n, đa dŏ sang krư̆ mơnă, đa lui mô̆ ană, đa đuaĭ čar Kur, đa đuaĭ kơ Thái Lan, đa đuaĭ pơ Mi, lui ană biă, laih tơnap tap rŭng răng rơngot hning grăp hrơi mông. Anŭn anai thun blan anai ta ƀuh anai ñu hmâo ataih ta dơi. Tơlơi arăng kơñăm mă bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ƀing mă bruă khua Mi, anai ñu anăp anai ta ƀuh yơh. Tui kơ đảng Cộng hòa, tui kơ sem lăng, mơ̆ng tơdah ƀing sem lăng, ñu yua tin tức thế giới. Trong ngày anai lĕ ih ƀuh kơ tơlơi arăng bình luận kơ tơlơi đảng ƀơi tui mă bruă quyền lợi kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Anŭn tơlơi anai dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ruă rơwe. Tui ih ƀuh hơdră kơ ană ƀôn sang ta hơget ñu kiăng pơmă ră anai dơi. Ñu kiăng sai huă ñăm ƀơ̆ng hă, ƀôdah ñu kiăng tơlơi rơngai hă, ƀôdah ñu kiăng tơlơi mdrŏng. Tui ih ƀuh, ih tlaih čun brơi ană ƀôn sang thâo. Ƀuh bơni kơ Ơi Adai Khua Yang, laih anŭn bơni kơ abih bang met wa khua mơduan, kơ mơ̆t ƀôn sang, wơ̆t čar Mi, čang kơ Ơi Adai hrŏm dih pran jua, thâo mă bruă kơ ană plơi pla. Laih ană plơi pla ƀôn sang lĕ ñu hmâo yơh tơlơi čang rơmang, tơlơi čang rơmang anai čang. Đơ tơlơi ană plơi pla ƀôn sang ta ñu čang hmâo tơlơi rơngai, ñu čang hmâo tơlơi mơak mơñai, yua kơ dŏ tơm Yuan anŭn ñu lĕ ƀuh. Mơ̆ đơ đă ră hlâo ană ƀôn sang thâo laih anai ñu lĕ. Đaŏ anai run ruă klĕ run dŏ sang krư̆ mơnă arăng phat dŏng mơdơ̆ng ƀơi ană plơi pla. Yua thâo lui hĭ ñu lĕ đaŏ, anŭn lui ta ñu mơ̆, anŭn run anŭn dŏ đaŏ mơ̆ tui tŭ arăng krư̆ đa tŭ djai đa. Đa tŭ 5 thun, 6 thun, đa 10 thun đa. Đăm lĕ ƀing 2 thun, thun đa 5 blan, 5 blan, đăm lĕ đăm 5 wĭt, 5 wĭt, đăm lĕ anŭn. Anai tơ hĭ anai, anai ñu ƀuh lĕ, ƀôn sang hĭ anai jing ƀôn sang ƀuh. Ƀuh klă ñu jing ƀôn sang tơ ƀuh dơ̆ng. Ƀôn sang mơnuih plơi pla tơ thâo dơ̆ng. Thâo anŭn. Kơ đĭ tih ƀơ̆ng lŏng lan mă mơ̆ hŏ. Ngă hma krư̆ mơ̆ hŏ. Tơ čư sa djuh anŭn tŏ pôi mă mơ̆ hŏ. Soh abih yơh Yuan lĕ. Tơ anai ană plơi pla ƀuh yơh, jing ană plơi pla anŭn lĕ. Đĭ tih anai kơ mơ̆ ƀu hma čơkăn mă hĭ pơsăn pơlông đa ƀơi lan, ƀơi lan đet tih mơ̆ đa. Anŭn, anai jing ƀôn sang laih anai jing lĕ. Ƀing Dak Lak hĭ anŭn, anŭn blah truh pơ anai, kâo blah tơm kâo, jing kơ hil tơm yơh, jing kơ pơđaŏ ƀơi anŭn. Anai kơ ngă anai, anai kơ pơđam čeo an, mơ̆ kơ thâo kơ ngă ai. Jing ƀôn sang tơ̆ng yơh, ƀuh đah yơh. Jing ƀôn sang ƀuh đah, ƀu lĕ tơ̆ng ƀing đaŏ tơ̆ng kơ, anai ƀing đaŏ kơ thâo ƀuh, kơ thâo lĕ kơ ngă. Čăm ƀing đaŏ kơ tơmơ̆ ngă kơ mơnuih yơh, tơmơ̆ ngă kơ Yuan yơh. Yuan kơ pơkĕ čang kơ ta mă ta kơ, čang djai ta kơ, čang prai ta kơ. Ƀu djơ̆ tơm brơi tơm dih anŭn. Yua kuing kơ thâo ƀuh lan ƀơi anăp ƀơi dih kơ dih. Kơ dŏ pơ Thái sui lĕ kơ dŏ. Ƀu tơm brơi tơm dih anŭn, lơ 11 blan 6 anŭn. Kơ hil lĕ kơ Yuan ngă pơ plơi pla dih mă ih lan kơ mă hma kơ čŏk sang kơ tuh em năm ia ƀâo brŭ kơ thâo ñum. Anai thâo mơ̆ năm năm. Jing ƀôn sang ăl yơh. Anŭn kơ ăl, anŭn kơ ƀuh đĭ mơ̆ kơ met wa khua mơduan, đĭ kơ kơnâo kơnăk kram, jing đing. Lăng brơi ƀô̆ mơta kơ lĕ. Anŭn kơ ngă anŭn yơh lĕ kơ lĕ Yuan lĕ khŏng ƀô̆, anŭn tơmơ̆ tơlơi khŏng ƀô̆, Yuan lĕ mă ñu. Yuan lĕ ƀai anŭn kơ čang pơdjai ta abih djoi ană ta. Ih ƀuh yơh tơm brơi tơm dih anŭn ñu lĕ, anai ñu lĕ. Tơ, ih ƀuh ñu lĕ kơ ană plơi pla arăng eo ñu ƀơi čar Mi dih, ƀơi Liên Hợp Quốc dih eo ñu, anai ñu lĕ. Ñu lĕ anai dơ̆ng ñu lĕ. Tơ lĕ Jrai ƀu čang kơ mơi anŭn brơi ñu biểu tình, ih ƀuh yơh, ñu lĕ dơ̆ng. Ñu abih lĕ, ñu lĕ lĕ, ñu lĕ lĕ anŭn dơ̆ng, ñu čang kơ djai ană Jrai ta ƀrư̆ ƀrư̆ anŭn lah. Pô ană Jrai ta ƀu čang lĕ, pô mơtuh, pô mơtuh anŭn. Pơnah ñu hơi dŏ pô sa anŭn. Anai ñu lĕ khŏng ƀô̆ anŭn. Yua tơlơi djai kuing kơ dŏ pơ anai kơ tơmơ̆ khŏng ƀô̆, kơ dŏ pơ anai. Mơnuih tị nạn sĕ ta mơ̆. Tị nạn sĕ ta mơ̆. Yuan lĕ mơ̆ anŭn čang mă abih, jing tơlơi ta thâo, anŭn tơm jah anŭn tơlơi đĭ. Ƀu yua ñu lĕ kơ ta kơ čang mă 5 tỉ, 10 tỉ, 20 tỉ čang pă mă. Ƀu yua Yuan, kơ abih yơh, ƀu abih yơh. Yua kơ anŭn ñu lĕ anŭn, yua kơ tơm jah đĭ. Ñu pơdjai jing tơlơi ta, pơdjai met wa kơ yua kơ kâo, kâo anŭn kâo tring kơ dih kơ thâo, đơ ñu tring ñu mă pơdjai yua ană. Ơi kâo đa ƀing met wa kâo thâo abih yơh, kâo pơdjai. Kâo ngă YouTube anai kâo pơdjai đĭ kâo đơ anŭn ñu ngă anŭn, anŭn ñu lĕ anŭn, anŭn ñu pơdjai anŭn. Đơ anŭn ñu ngă kơ ƀôn sang kâo ƀuh đơ anŭn kâo thâo lĕ. Kâo thâo mơ̆ pơhiăp hơn tơ anŭn. Yua arăng lĕ kỹ sư chạy dih 100. Kâo thâo lĕ brơi mă 101. Thâo chạy 101. Kỹ sư chạy dih 100, thâo mơ̆ chạy 101. Yuan pơhiăp Yuan yơh kâo sao nói vậy. Lah. Người thật là Nói thật yơh lĕ. Ơ lah. Anŭn tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi anŭn mơi ngă tui ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mơdah đĭ đôč, mơi mơdah đĭ kơnơ̆ng kơ abih bang bruă tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ayŏng adơi ta wơ̆t kơ mơi pô dŏ sang krưm anŭn mơi ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng čăm ƀing krư̆ kơđăl mơi, anŭn mơi ƀuh mơi mơdah đĭ. Yuan anŭn dŏ lŏn ala pơ̆k sang đang hma ta mơ̆ huĭ mpŭ kơ ta, mơ̆ lŏ gŭ ta pô. Anŭn tơlơi abih bang bruă anŭn ñu lĕ kơ ta dơ̆ng, ta đuaĭ jơ̆ng mơi đuaĭ hrơi mơnai anai ñu plư tĕ hrơi Jrai ta mơ̆ hrơi hlơi, Y Lơm, ñu lĕ. Lơm, dua čô ơi. Ñu lĕ anŭn đuaĭ hrơi. Y Khương, Y Lương ơi. Y Lương. Đắk Lắk hă čô, Jrai hă čô ơi. Ñu lĕ, anŭn ñu lĕ anai ñu lĕ, đừng nghe lời, ñu lĕ người khủng bố, ñu lĕ, ngày 16 tháng 1 đấy, ñu lĕ, Y Lơm lĕ. Pơ anŭn ngày 16 tháng 1 mrâo anai kơ anŭn. Pơ ñu krư̆ pơdjai ƀing ta sui lĕ lah. Mơ̆ng thun 75 đấy. Mơ̆ng thun 75 đấy, Yuan trŭn lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu lĕ đạo đẹp, tốt đẹp là ai mà làm, ai mà giết, ai mà bắt đi tù. Yua mrâo anai, ta đaŏ, Yuan ka trŭn anai mơ̆ng hlâo lĕ yơh. Ta đaŏ hlâo trŭn lĕ, Yuan plư plač ta anai ngă čang mơ̆ mă pơdjai, mă krư̆ ta, mă čĕk jrao ta. Mơ̆ lĕ, ƀu găl ñu pơdjai anai, ñu čĕk jrao lĕ mơkŏn anai. Ñu lah ƀuh anai. Ñu lah ham anai lu ñu pơdjai rai anai. Anai ñu ngă lŏn jrao gun ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mơthơr, mơi mơdah đĭ anai, mơi kơ tơmô tơlơi tui ayŏng adơi. Mơi mơdah đĭ kơnơ̆ng kơ eo kâo kêu jing tơlơi yua arăng lĕ eo djru. Mơi kơ pô kơđung đôč mơi. Bruă ngă ană arăng ngă bruă ngă. Bruă ngă tơlơi tui, tơlơi thâo, tơlơi phat kơđi anŭn. Mơnuih rŏng lŏn ala ñu, mơnuih rŏng lŏn ala kơ djă pô kŏ lŏn ala anai yơh. Samơ̆ kơ pô anŭn mơi kơ, yua kơ mơi kơ huĭ kơ djai mơ̆ ayŏng adơi mơi kơ đuaĭ hrơi mơnai. Mơi kơ đuaĭ hrơi mơnai anŭn mơi kơ wơh. Anŭn čang kram kram jing brơi. Dŏ dua tlâo tơ̆ng mơi kơ lĕ, tơlơi arăng kram jing đing brơi anŭn. Yua mơi sa mơi kơ mơ̆n čang lŏn ala. Wơ̆t ƀing ih čang lŏn ala mơ̆, ƀing ih čang ngă mơ̆ čang phat mơ̆. Mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mơ̆n, mơ̆n mơi hning mơ̆n. Samơ̆ mơ̆n mơ̆n ngă sa mơta kơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta, mơ̆n tơlơi đơ kơ dŏ Yuan dŏ lŏn ala ta čăm ƀing krư̆ kơđăl ta, mă lŏn ala lŏn hmai yŭ ta. Sĭ ayŏng adơi ta čar anai čar adih, mă kem ta lŏm nơ̆ng ta. Pơplač ayŏng adơi ta, krao ayŏng adơi ta, ayŏng adơi anai, ayŏng adơi adih, krao su pô anai pô adih. Mă ƀing đaŏ ta lĕ brơi đaŏ lŏn anai lŏn anŭn. Ƀuh tơlơi đaŏ ñu lu tơlơi đaŏ tơ. Lu tơlơi đaŏ ayŏng adơi. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơdah đĭ, tơlơi anŭn mơ̆ brơi đĭ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mă tơlơi đaŏ ta mơ̆ pơdjai tơdang ta tơ. Anŭn yơh. Ƀuh yơh. Ñu mă ƀôn sang ta krao ƀing ta. Lĕ mă ƀing ayŏng adơi ta tơm čơnŏng gơm kơ ta. Lĕ anŭn ñu ƀuh tơ anŭn ngă ta, plư ƀing đaŏ ta ñu, brơi đaŏ ta ñu, ngă ƀing đaŏ ta ñu, ngă tơdang ta tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ mă hră hiăp tơ mơ̆ ngă kơ ta, yua phim kra kơ sa čô kra mơ̆. Ñu mă kra tơ ngă hrup kra tơ mơ̆. Hrup kơ ngă. Plư anai rai đôč lah. Plư anai rai rup đôč jing. Tơl yua mơi dŏ pơ Thái anŭn ăn sai mơ̆n tơ, ăn huĭ mơ̆, mơ̆ anai mơ̆, mơ̆ tră. Mơ̆ng Việt Nam pơ ĭt rai, kơ kơna Yuan. Ñu tơm hrơi ƀing mrâo hrơi anŭn ñu lĕ ƀing đuaĭ tơ anŭn mơ̆, mơi thâo mơ̆, mơi kơ răng mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ ƀu khĭn tluh yua mơ̆, mơi kơ dŏ ƀơi sang anŏ mơi đôč yơh. Tơma bruă anŭn nao ƀơi văn phòng, văn phòng anŭn mơi. Mơi dŏ nao yơh anai yơh, mơi mơthơr nao, wơh nao, lĕ anŭn ƀing ayŏng adơi ta dŏ răng, dŏ hrĕp sem lăng. Tơlơi ƀơ̆ng huă ăt msĕ mơ̆, ngă mơta ƀơ̆ng mơta, em nơm ta juăt mơta, nơm mơta. Anŭn yơh. Đăp ñu mă ƀơ̆ng adih rai anai anai, ta đôč ta ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ tui tơlơi yua, tơlơi yua, yua lĕ anŭn đảng Dân Chủ Cộng Hòa anŭn. Tui kâo mĭn anai tơlơi tổng thống Trump ƀu đĭ ôh. Tơdah lĕ tổng thống Trump đĭ, tơdah lĕ đảng anŭn, dŏ Trump ƀu ngă anŭn, kâo mĭn, Mike Pence anŭn ngă mơ̆, yua kơ eng anŭn Trump lĕ. Tơdah anŭn Trump ƀu đĭ. Kơ bộ luật nhân quyền, yua nhân quyền đấy, kơ Đông Nam Á anai. Yua kơ anŭn, Mike Pence anŭn lĕ, Mike Pence anŭn lĕ jing kơ eng Trump. Tổng thống. Mơ̆ tơdah lĕ Trump tơh, drơi đu nhiệm kỳ lĕ ơi anŭn tơh đĭ. Tui kâo mĭn kâo ƀuh, ơi anŭn sẵn sàng ñu ngă mơ̆. Tơdah mơ̆ Trump anŭn ñu mơnuih anŭn čô Aê Diê anŭn ñu thâo ƀuăn ƀlŏr. Ta pă ngă tơlơi yua yơh. Tui ta ƀuh jŏng ñu lĕ ƀiă tơlơi ñu ngă. Tui kâo ƀuh anŭn. Anŭn yơh ih ƀuh, abih bang bruă ta ră anai, bơni abih bang ană ƀôn sang ih ƀuh laih, tui tơlơi mơču hăng tơlơi tlaih čun kơ bruă anai lĕ tui hơdră ñu mă bruă lĕ kơñăm pơđĭ čar anŭn yơh. Tui ta hmư̆, met wa ta dŏ čar rơngiao dih. Ruai anăm rô sa ñu nao tơlơi đĭ čar hlâo. Yua kơ đĭ čar hlâo, tơlơi đaŏ lĕ mơ̆ng hmâo rơngai lŏn čar ta kah. Tui ngă sang jơnum. Ƀôdah kơ brơi lĕ đaŏ sang lŏn čar ƀu tui anŭn. Hiư̆m thâo lĕ cộng sản lĕ dŏ kiă kriê. Ƀuh yơh anai anai ngă lĕ. Ta mơ̆ tơlơi đaŏ ta anai, ƀuh Yuan čăm piêng ta dŏ. Sang jơnum djăp anih lĕ sang jơnum. Sang jơnum ñu djăp tơm pih lĕ, čơdŏng gơm lĕ. Ñu djăp tơm čơdŏng anŭn kơ ñu djai tơdang ta djai đa brư̆ brư̆. Ƀuh yơh. Anŭn lĕ. Anai jing tơlơi ƀơi ngă lŏn ala anŭn, mơ̆ sang jơnum ñu dŏ ngă mơ̆ kơ ta. Tơ ñu mkra hĭ kơ anŭn, mkra hĭ kơ anŭn. Yang sat tơ ƀơi kah. Čah yang sat anŭn kơ thâo mơ̆. Rơngai yơh. Mơ̆ yơh sang jơnum kơ pô Aê Diê. Ih ƀuh hơnai cộng sản anai, ñu lĕ ih dùng hơnai. Djăp plơi, djăp anih ñu tơm ngă sang jơnum. Pơ ñu ngă đôč, pơ ñu đaŏ Aê Diê, kơ ñu ƀu đaŏ Aê Diê ôh. Ƀuh arăng hư trừ hĭ ñu pih đảng cộng sản anai. Lĕ brơi hă đảng Cộng hòa, Cộng hòa anŭn gơ̆t ñu hmâo đa đảng ih. Ơi lŏn čar ta pô, ƀu kiăng hmâo cộng sản ta. Mơ̆ng anŭn sang jơnum ta ngă Ơi Adai, kơkuh pơpŭ Ơi Adai sĭt yơh. Hă anai cộng sản hă anai ñu ngă sang jơnum tự do tôn giáo mơ̆n, samơ̆ tự do tôn giáo theo khuôn khổ, theo trong pháp luật. Sa, dua dơ̆ng lĕ ñu lĕ thờ Đức Chúa Trời, ñu lĕ thờ đảng trên hết, sau đó thờ Đức Chúa Trời. Kơkuh pơpŭ kơ đảng ñu lŏ. Kơ đảng ñu lŏ. Anŭn kah tơm Ơi Adai tui. Anŭn ih ƀuh lah video ƀai tui kâo hmâo chia sẻ hlâo ih lăng yơh. Pă tlôn ñu lĕ ñu tơm kiao pơkăl. Lĕ rup Hồ Chí Minh pơ anăp ñu adoh lĕ bơni Ơi Adai. Lĕ anŭn hla kơ tơdang. Hla kơ dơ̆ng pơjeo dơ̆ng. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ. Ta đaŏ ta ƀuh yơh, anai yơh. Djơ̆ ƀuh, djơ̆. Tơlơi đaŏ lĕ kiăng kơnang brơi. Pơ tơdah tơlơi đaŏ kơ kơnang brơi kơ soh mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai, pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ anai. Ñu rĕ rĭm čô ta ƀuh sel đôč tơlơi pô đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀai kơ kơnang hŏk mơak tŭ jum, tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ƀai kơ kơnang lŏn ala ñu hil, mưč ñik tơlơi đaŏ anŭn đaŏ Ơi Adai. Sa dơ̆ng, dua dơ̆ng hă anai lĕ ih yŭng ană ƀôn sang hă anai, hlơi hmâo bằng mục sư kah tui ră ruai pơhiăp Ơi Adai. Hlơi hmâo bằng cấp kah tui ră ruai. Hlơi hmâo sang jơnum kah arăng yap pô ƀing pô đaŏ. Pơ rơnŭk Yêsu hmâo mơ̆ hă sang jơnum? Hmâo. Thậm chí ƀing mơnuih Pharisi anŭn trŭn đuaĭ kơ lah. Kơ ñu đa kơkuh pơpŭ pơ anŭn tơlơi đuaĭ kơ, kơ mơ̆ng čư̆ anŭn, ƀing đuaĭ kơ kơtâo mơ̆ng čư̆ dih. Băk kơ kơdŭng ngŏ yŭ, băk kơ kơdŭng kơ dia. Leh dơ̆ng ƀing ding kơna ñu, ñu ƀing ding kơna hmâo đại học. Ƀing Yôhan anai, ƀing Pêtrôs anai, ƀing Yakơ anai. Ƀing anŭn, ta lĕ Hêbrơ anai, ƀing ñu. Ƀing Yakơ Hêbrơ anai. Ƀing ñu anŭn. Ha čô đôč, ha čô Luk đôč, Mathiơ hăng Luk đôč yơh. Hmâo tơlơi rơgơi thâo hră biă. Mathiơ thu thuế anai, Luk anai anai ih jrao anai yơh. Kơnơ̆ng dua anai lah. Kiăng anŭn ƀing trah kan kơ ƀing wai triu. Samơ̆ ta ră anai hiư̆m pă ta ƀuh ta lĕ. Kiăng hmâo bằng mục sư kah, hmâo cấp 12 kah tui pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi čruk lian pih. Anŭn ayŏng adơi ah, mơ̆ng anai bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ih, ih hmư̆ kơ dŏ ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun. Tơm djơ̆ ih hmư̆ tơm ka ƀu găl ôh rơkâo tơ ih. Tơña kơ lĕ mơi, mơ̆ng mơnit mông lĕ kơ lĕ ană ƀôn sang Dega. Bơni ƀôn sang khăp ih sĭt lăng.